I think syĩndũ isu syĩ dynamics mbingĩ. First of all, kwa syĩndũ spiritual, tũyũlea. Kumaanisha mũndũ nĩ kuota mpaka akamina. Ĩĩ, nĩwĩkĩkaa mũno. Haiya. Especially young people. Nona andũ ma mũika, ũũ wa tene wa nthĩ. Kĩkĩkaa. Isu syĩtawa wet dreams. Ũkaota na kala, ũkaota na kala kamwĩlĩtu ũtindĩako. Ũzoanĩte. Ũzoanĩte mpaka ũkeka atĩ. Ũkaamũka ũkethĩa nĩweka atĩ. Wapiga. Ũkwĩthĩa kayĩvo. Na ĩthĩa kayĩvo wĩ o weka. No imagination. So, sometimes no ũndũ mwĩĩ wũmbĩtwe. Lakini saa ingĩ vo spiritual. Na nũseo ũkathima kĩmwe, ũkamanya kĩla spiritual nĩ kyaũ. Emba nĩkĩ ũ go beyond your normal, isu ya kuota na kyaũ, to something else. Kana nĩkĩ kwambĩa kũtuma wenda kũthi kwosa aka, kana wenda kũmasturbate. Kĩu ti kĩseo. Kĩna veva mũthũku nthĩnĩ. Lakini ĩtha no ndoto ya kawaida. Na you are in a certain age, ndiku expect mũndũ wĩ 40 and above aote ndoto sya mũthemba ũũ. Ena thĩna, ĩĩ, lakini lakini ndĩsĩ vu mũndũ avikya 40, pasa nĩ ndĩ wethĩa amambĩĩa kũtw'ĩka tũvĩsĩ ĩngĩ. Ĩĩ, lakini ũkethĩa alikĩte yu vave katano, yu, yani, tũlĩ tũtũ nĩnangangiwe. Ĩĩ, lakini yu pui, ũsu ndesĩ naĩ na ndesĩ akatanu asu aweta. Kwoou ngoo yake ti mbĩanĩe kwa kũnidi kuota syĩndũ sya mũthemba ũsu. Aa ma mũika maotaa nũndũ mainamba vika stage ĩva. Relationship kwoo nĩ ndoto. Ĩĩ. Ĩnamba kwĩanĩa. Na nũndũ wa kĩu, nĩmavikaa ũkethĩa nĩmakũna kyaũ? Nũndũ yĩtinda nĩmakũna maũndũ asu. Namo labda kwaya, ĩĩ, kyaũ. Ĩĩ. So, it is very important wĩthĩe nĩwaelewa kyaũ, nĩwaelewa kĩndũ kya mũthemba ũsu kana ũu no ũndũ wĩkĩkaa. No tondũ no wĩw'aa mũndũ ayasya ũtiandete savalĩ yauma vandũ aumae na amũkethĩa ayumae kĩtandanĩ. Ayumae kĩtandanĩ. Nũndũ ndoto saa ingĩ ve ũndũ ĩ coordinate ya ndoto is part of your body. Lakini kwa syĩndũ imwe spiritual, ũkethĩa bondage ĩla wĩ nayo nĩ wĩkomwe maimũ na kyaũ. But kĩla nĩ, kĩla kĩ nĩ spiritual, kĩthaa kĩ very oppressive. Wĩthĩaa kĩndũ kyu nĩtolasimĩthw'a, saa ingĩ nũkwĩkwa maũndũ mathũku ũkomete. Kyu nĩ spiritual. Lakini kĩĩ o normal, no normal, vai maũndũ maingĩ. Katoza simu ĩngĩ, Athiani FM, aona o mũndũ mũka atembete town ayũngama. Is that nini normal? Yeah, kwanza that's very okay. Ona ũngamĩte taoni, ũtembete taoni wambĩĩa kũthi ũngamangangĩte ku onaka. Kĩtumi kĩla kĩtumaa aũme mekĩa suruali nene vaa ĩũlũ kyaũ? It's normal kwa aũme. Kuona na kwenda na kũkĩla. Ni normal, it's very normal. Kwanza especially when you are young. Hai. It's very normal ona klasinĩ no ũngamaa. Kwanza nĩw'o ũngĩ waiwe ũngamie matangani. Surely. Ũngamie mathikoni. Kwani makia nĩ ũngamie? Seriously? Ve kĩndũ wonia ngalĩ ĩla ĩngĩ. Ve kĩndũ wonie kĩĩa nesa. So, kwa aũme, by the way, to be very honest, especially at a prime age, especially young ones. Nĩw'a mongamanganga mũno nĩ matatũ. Nona matatũ nũndũ mongamaa mũtineanĩe. Ũkatha mwavanga ivĩla syosũa. Na ive mũsitalĩ ũngĩ wĩ vacho katĩkatĩ mũkwatĩle kũũlũla ngalĩ sya atinangangi. Ũkatha imũtinangangi nũkũmũnoeka atĩ no ongame. Lakini ũyũ lesi nĩ kũeleka nũndũ mũtineanĩe. From experience, lakini basi, yu, ai, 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 ai. From experience, ve several reasons itumaa mũndũũme ũngama. One, mũndũũme ona mũndũ mũka ũkwona e mũseo, natural response yake, especially ala young, ĩĩ, natural response yake ĩkũngama. Okay? Ve certain whether wĩ kanisanĩ. Ĩĩ, wona whether wĩ va, you just control. Especially younger ones. Wĩ young, nĩ kawaida. Kau nĩ kawaida, wĩ young nĩ kawaida. Yu ũketha wĩ mũkũũ na wĩna problem ĩsu, nĩw'o tũtonya kwĩa wona ndakĩtalĩ. Lakini when you are young, kau nĩ kawaida. Ona ipisi sukulu kũu kĩlasinĩ. Ntinda syũngamĩte. Ntinda syũngamĩte. Nĩkweli wandĩkania ũmwe wambĩie mwalimũ wake wa Kĩsũngũ. Wona kĩkĩ kw'oko mũvuko. Kwoou vakathũkwa. Wona. Ĩla mũndũ wa mũthemba ũsu ũkakwatie ndĩ, yu ethĩa mwalimũ oka we ngoo yaku yu ũmĩtwaie kũu seriously. Aya, kwongĩ maũngamoo mana, ivĩsĩ nĩsyũngamoo mana ona vate kĩndũ. There is a certain time of a day kũtonya ũvyũ vakaũngamaa. Kana akayonesa akaũngamaa. Nũndũ e at a prime age. Kwoou vai vandũ vena thĩna.